kawasan nak sapu nak piko ya kan. Elon. Yang itu itu. Temek cara ketekong enggak rekor gitu. Mata saja jadi. Wih, nak tingken ya di sing pakong. Masih ngamres, kengkeng saja lah deh. Nang uren gelah. Ada yang ngatu nyak di jantung. Nak kengkeng dong. Kengkeng long. Long. Ken lo belong jegek. Bener. Kengkeng nang uren gelah panggelah nawang. Mirip le aja gelah ngide pengampura teh ini. Misi ngimpit nyagur. Bas ngendak kor dewa ngen. Kengken. Lagot sana cokori dewa bagus. Lagot sana cokori dewa tedong jaga. Lagot sana cokori dewa laes. Terlalu meremehkan perempuan kor dewa ngen. Wih, lagot sesonan tiangnya. Subah makelo merabian ini ulian sing ngelah putra kan yang kor dewa sesonan tiangnya dini. Hah? Enak aja lu. Yang iya bang raos dek ngerepat. Segera iwan. Tangkep katan kene. Wau orang Jakarta di dalam. Oh ya ombo. Enggan. Oh ya ombo. Ayaman. Ayaman. Bang sepalang. Terlalu melecehkan wanita. Slengernya polone kabuagen mare. Mare yang ini polone. Yang iya bang lantur san bo selenger. Wih. Kijang analikan bungut yang ini tuh ngomong. Mulanya tiang ngepedeng awang-awang dan yang halus sogenan. Mas ringkatan bungutnya. Pelajen nak raos. Yang kedua dong sing kengken kena lem nak dingsan benok itu ngaco. Inge. Awak mau kelih ada lem. Tapi bekelah dicabang lah cucu. Patuh. Cucu bak kuliah, bak keleh orang. Saja sing resep lah. Jak misi. Jangan kuno bungo. Bunga apa? Bunga ladeng. Belah negara tuh senter China melodotnya ini. Jang peneraman. Ini nak sekali raus kelah malu. Center. Mana kita yang pesta seni tuh. Pesta seni yang pernah ngawang-ngawang gini kenten. Manggil teratur. Belah negara. Batu raya ini marah beliang. Lam-langan nih. Balon ini usah.
sing resep dadi gelah. Dari ngerosang iya di bensing lah putra ben merasa bagus ben ngalir nak kengken sing resep lah nak ngudiang saja nih kengken pangsem lantang bungut nang ngerosang pura-pura membalikkan fakta dasar laki-laki jomblang duh kijau wawadu ngabonda ngandeng nak lu sadong ngelut bangcang ngisi lapae ngadeng nak pandasnya kancot mempait ini bungutan lambeng saja nadi ngeraos misi negakan apa ngajak nak lo megandeng megelut nyen ajak lapidan ini nih celangan bungut kan mata nyen ajak gelap hijau anak lo rambut nih cara bok nih silit nih cara jet nih batasnya menek nengkleng pegane ngisiang bangkiang cuy anak saya ngerti gak tiba ya lalu yang bener jadi diam lu celangan bungut kan matane bidan yang ngenot lah nyen ajak lato on jijang ten ngenot anak wenten berita wawu takal bisa orang ini semua nyen memang berita gitu nyen ngortang gitu orang bibi nikah aku tuh tuh ngelaparkan digingser ngorang digingser sing orang besar dijang ngereng di koran dewa bibi saman gitu ada yuk pernah ketembak memang Aku sejati nih kengken yune bibi. meneng makan selesaikan nakalan main Sing ada. nyen sing ada No. meloh nyen sing ada Yo sing ada, yo. Mapan ngiring Ido Dwagung lakar kodao. Ido Dwagung putra subuh mapica udang songket saput songket. Jangan kau kape. Sing do komo kok de pica melu tunas Ido Dwagung gede. jalur tunas bicara Pakaian setel. Kan pas sentel kau banyak low. Sun kau sabut poleng. Nyetel kedao. Udang songket. Saput songket. Sun kau sabut poleng. sama sahabat boleh Kamban songket. Sandal songket. Siapa saudara songket? Sing. Semandal minia. Boy dia ni tau. Dia campur lah. Sekali. Kecil banget. Udang songket. Ibon majaran. Mang dah nyetel je tu ngaya. Ben Mang no mui bawa iringane saking korepan ngaya ring dau purau. Sampun nong bas mudah ngasan jaga tenen. Mang dah nyetel tu. Mangkin dunas. nah pang jangkep sing je penganggo duen neket ke seselet ne pusakan kelakal bang Sedau rau ko saung ni. bang Menclat riki. macelat nang Sing balen bocor mangku. nang balen Atuh. Kantun kadi nguni tajap mangan yen kudang mesah sampun padam kepadaman antuk keris puniki. iyane pino angon ngancuk bongji kengken yo Padam titiang Dwagung padam sepisan padam. kaden sai subuh aja nutur sing je senjata net ajak lanying duen bisa natunin raos munyi mangan teken senjata awana deken ucap wasita nimitante manemu laksmi wasita nimitante pati kepanggung ulian raos bisa ngeranang nademen ulian raos bisa ngemasin mati Tendados misuna. senyak itu Nggih. ci banyak itu nah Dados jalan mula bicone cibok itu. Napi sisip titiang, napi uang titiang ringangan Cukuri Dewo. jak punya san kebiasaan sini nek sing pantas-pantas orang sama apa kalau tang manung kan jadi Napi titiang dan boleh, nampak titiang dan boleh ring yari. tuh lo belong mako saksi tadi ci bisa ngerosang gelah man kone ngandeng nak lo mekelot Di belong mater. aw hei Rambut de pato ala silet de pato ala jep. Belong
pango. Yen nak urup-urup pinang urup pangan beno bahasa kilo. Yen ngai lame kamone lame hang do bungut he lame hang. Apa tuh rencang kan wagung istri? Hah? Pela kelok tol ketikung kene pincak cang nasi bonya. Karang, bani mingsak sedot cang nasne. Berajaning sap. Man mata gen klik-klik car barong. Apa rasa beli gingser busang? Apa ada raos rencang dingah nyai? Ye, binga cang apaan cang ireng ida dua gong istri apa karaturin ida dua gong istri satu. Satu apa bawang suno? Sak bawang sunat dua gong istri. Ay kedek-kedek pejajur cang bungut nyen. Garan jager po serpen cang bungut nyen nyen. Kare cang leh cang melajah masih karate dan dua nih. Jagur leklat jam sat. Jager main serpen nas nih. Dua gong istri. Sampon inuni cokari dewa iriki. Man belong lentuni. Lentuni. Ada. Yang kita unduke. Maro ide dua gong putra negake nona. Maneng anak lu. Batesnya meneh. Di mana ini si Bangkyang? Rambutnya cara bok nih. Siletnya cara jet nih. Nyen mau peta gitu. Jak donyi cara barong landung bapang ini diap jangan bedengklang. Dia cang ngomong gitu. Pidan cang ngomong gitu. Dijang ngomong gitu. Au. Diri. Pidan. Busan. Busan tahu. Au. Oh. Nyelekoh perajaan ini. Milut nengeng gelik-gelik. Au. Sar. Yang kene solahnya man kene. Dulia nyiceng singal. Di Bangkyang jang menek ketunun, diturun jang lagi ke bawah, di sebelah di bawah. Nih sirah gelah kage encin. Sepedapi makin. Deki sebatna. Sepedapi. Kelmat jang asne. Dusak. Tuman. Ser. Japi itu ada pendekat nanang kipitan. Maku salah kusolahkan gelah. Yang kene solah kene. Abang dosa kurang pati. Jak mati ji. Gingser. Cina dia. Pingsannya bebas kan. Mekitas di sini. Bang, macang. Mau bilang macang koloni. Makin ratu dua. Baik bang, nenek tuang nas nih. Makin. Sampun saseng mada mengjadmur masa cicing bro. Nah, cie. Titiang menyamong ajaipun, Bangyang titiang muputaipun, nenten sadang kat kemau-tama puniki angin ngemada mengjad bosora. Itu, nah yang itu sedang menang. Fangseng gak nyuruh langkahnya. Ya, titiang mana bang? Cing madang. Lautang buktinya. Mang dari pot bang ten melai. Nah, Kapan bos? Yang. Bang rasa mas. Kaki berkarir masih. Tawang, fitnah lebih kejam dari pembunuhan Tawang Ki. Nanti berasa. Sepuluh kencang nih. Hati-hati ya nggak jangan mangku rangket, Ibu. Awas. Benar. Ayo. Siap. Mangku rangket. Kurang dikit. Jejah cebati. Yen jejah mati, Ya, mati. bisa nak ibu ngomong bisa. Nah, Jenang mula aneh jani kebancut urip jadi. Sebuah mau corek ada ajiri itu disewarkan. Mana nyorek? Disewarkan. Hei, Jangan pete. cang mau nyamong aja Ci. Pas berseruh pangsolas maman kini. Pantasnya nanti pepinah nemen tepung. Dong nih kini kan Pak Janji. Mau marah ke jadi puri. Lah, janganlah nyamong ndak pokok sekali. Galak gangsa. Dipinal ya leak ini ngemacian nenek. Adi perlu sajaan. Ya dipet kalau nak takut tekan cai. Ngin ngamati yang cai. Orang cang sing meklo ket mati cowok sing tahu. Sadang bangko ci bangke. sing medaya
mesedan engkel noleh yang mati yang nyamane dong dan liati mulai nyetel sir japi ya buyu gelasing gitu jane jak melah patut cingerdano tunggalang bayu sabda hidupnya ini toleh manjing sang yang pasupati metemang kalam mati sih gengsa Kok tak mati? Apa kalau tunas? Bukan tunas. Bakalang mati sekotokane. Nyebak Kimon kalah tunas di tiang ringangan syukur dewa. Hah? Kalah mang no boleh di tiang mentaken ringangan syukur Oh dewa. kalian kalau mau pamit kan doa-doaten sini. Mungkin. Manut kan diatur di tiang kepajaran tuh penyeruan di belong. Wawu dukoi doyari. Ya, Dukusan. Mau ngapres. Kermain pemuda lupa kamu. Seng sekali. Sipang. Puwek. Becek. Cik. Ini belah. Yang nyak dan nak kue ajak somah deman. Itu luang carci ya. Sapuniki bagung gede. Tasik keni. Sekarang keni tasik keni tiang malih syukur dewa. Kena juga kan. Yen dukoi doyari punika cinane yari yang kasar tiang cenidro ringangan syukur dewa. Cemburu bawa seturah mangkin. Pina keciri nungal selulut kantun nasih idone mengsiki rengangan kodeko. Diastu limang wasa kepuilang dan mendue putra kantun melekat cintanya. Yang cinta dan madegeng cemburu cinta yang hampa, cinta yang sudah melekat tai kucing terasa coklat. Oh kena cine. Nyugjokin pokayun itu yari. Puniko. Tai coklat rasanya Yang kadi cing. samo dan wenten tamo jan. Kanser, siapa bungutnya dari Pak Brate Cinawang? Nawang Pak Brate. Sing. Berak mau petel. Awang berak betul. Ada bungut danan. Nggih. Dong sing keken luang saja Nggih. keken ya. Inak Bro. matamu. Awak tuh. Bro, jangan ulo-ulo mau tuh. Paman. Tunggu udah dari paman matur buku itu tapi Jangan dong Mereka supaya naik.